Бүгүнкү күн тургунан 5-6 күнүгер үс баһардакпыт. Ол курдуктан ню бачанга бар. Түмүк нехелегер, оны каңылас нехегел үйдө нехелегер. Ол бир баһарынын агылар, оны да күндө да нехелегер. Анаңастак сергер отугар. Тон билинги күн тургунан биһиги оту бартын төгөрүтөн турабыт. Билинги оту бүгүнгү күнгө айылга бут эме көмөлөр курдук. Халламбыт сөрүн согус. Тылбыт бу бәгәһәңә аспыт күннәр курдук күстәк ботак. Ол тохпар бу Якут лес ресурс бу авиа охрана үләһеттере оны һәргә бу нәһәлектердән добровольно пожарный командалар түйүнгө онна бу күнүскө сименен үлле җаллар нәһәлек баһалыктар местектер баллар казбидди бу баһарга бу баһары умуллар халаятчы бар бу манна үйрәктәх бу специализированный тәлтәттән баллар ол курдук авиалес охранаттан баллар онна летчик наблюдатель пудап төнү бачан төһәҗәр онна бу Якут лес ресурс халалтата манна 2 күнүн үлелер Биһиги республика правительствотун председатель Мастаков Бячта Дмитрий Садовников республика государственной Ксаллабу Хамага комитет председателя Левчиков Дмитрий Николаевич үлелер так он бүгүнеме Якут лес ресурс генеральный директор Холбячта келле анатта манна тохпар олох жахах он экономикага билинги күн тургунан кутталсуох олгынан баран тохпар бу оппут ходулун баратын бу туаратарга күстах үле бара турар ол курдук энергетиктар хивяс бу хивяхи интернети холбаахунга тогодете хасыгы күнгө биһиги оголор бу бир келимең зәмде туттаралары бапурга бартан билемнехтак бит бу 5 частан Дмитрий Дмитриевич Садовников республика бу Ксаллабу Хамайгы оперативный штабынытта билим бала сунтарга үйе билүгө Ксаллабу Хамайгы режимин билдилер атын улустарга ме бу баһарда турдулар онтон хассын Нюрба районугар минне кораттан бу сөмөлөтөнөн Приморьеттан онна Хабаровскайдан федеральный күстәкәлектәктәр бүлү беләк көлелектәктәр бияка буллагына сүсүббә бу байескәлектәк онтон үс вахтовка массына Якут лес ресурс массыната оны биһиги автобусна паркы диккәптуга барар хасы манна киһлек кәлектәктәр оны бараларын бу хүсүббә киһини федеральный күстәре үз баһарга торатактакпыт билим баһар бу сиддеринен калбыт оттары мулларахын үлете бара турар онотон күнү бирде дулактарым басатан тура мактабын тердебин жон серге бу мандык салабы амайгыга бәбит улус бутун бәбит нәһәлек битин айылга бутун карыстырга күскеме болуп көтүр мактабын тердебин тохпар нюбам орионун телтелин салаатчыларыгар манна мин федеральный бун государственный де кимда турбата мактабын тердебин бидделер урбаниттар бар нәһәлек жөнө сәргәтигәр коракка бар биде дулактар бытыгар кинләр бәлерин бу саналарынан өйдөрүнән ким материальный көмөтнә катчы көмөләһен бу манна оперативный штабка ыта тураллар онуттан элбәх улахан бульдозердай техниканы бир битпеге нюбабутулугар үлли олар терилтелер бар оны чахнай предпринимательләргә килер күскеме буллар онуттан көддөһүмәтә эти болар болбат жоннор детапын хиспатын болу жonu сәргені долгутахын жonu сәргені буккуяхын кораттан кел бит арас болу гердер бу манна жонтон бу жону буккуяр бу видео сюжеттарыгар интервью итакайбекатигер тоодетака бу официальный источник биһиги нюбатагы НВК филиалы болуакта оны херге биһиги мыксалаак быгамага камыга бирер бу биллерилере биһиги илдыс ытар информацията Нюрба районун Ксаллабу Хамайга камыга бу этилере бу жоңго официальный источниктен болуктактар хәтта тон белеген элбәкки бу баһары мин кыйдым мин үлләстем мин халайдым диләре той көрөбүт ки сөгөр онлук бола соктак казбидди тәрилтә халаячыта казбидди нәһәлек баһалыга бу орыган салалтата тәрилтә халаячылара бу манна би сөбәнен үлли җаллар онтон тораттан кире ти баһарга жонсерге улус салалтата республика алтатуудагы маттен олого сох сора отой токтоту билген булларны ток бар
манна биһиги издела органа гиббыды халалтата бәдәдәге көрәһүнгә үлеле хаҗаллар оннан бу биһиги гиббыды сотрудниктар бу жону токтотоннор жону үлеләпәттәр жону стратылар дигән олыга суык информация мия бар. Онна төйдөхнүн нада кинлер бәлен үләрен быһытнан токтотон бу бәгә хәрәктәк болаларга шилом кәтәлләргә бу оғлар биләләре чаттыр мотоциклны хаҗалларын эмиятор кинләргә хүбәмә берәлләр тоғыда да кол барабылатын бу кәсбәттәргә уны бәләрен кырыстаналларга биһиге манна издела орган халтаны тәкъбисәтте бит кинләргә тон әтте бит яңа бу өдөтөрләрне үтүндән кинләр мионлык үтә тураллар мактанамы биһиге баһарны хулс павытыгар бу нехелнәк буннары ваттан бу көмүскүлләргә элбэх пожарный тух команда нере таккан биһиге нехелнәк буннар бутын билигин даны карысты билигиндә дюрстава тураллар оннан бу айылга бит быелгы ел баһадыр бит әдәттән сагаланнылар оннан биһиге бу гидромедцентр берәр прогноза киһүрәре хуак хачото прогноз тоодедәк улахан бу ардак суак калламыт Аллах күнтен күн даже бир күнгә кастада улар оннан мен ала билген биһиге ток бар күһү бу опутун карататан ба кытчатан бара бу ото тостолар тактакпыт очогыны бидде мен ала бар ол кеннеттен биһиге күстәк патрульлеге урактакпыт көрдүгөнне хитар уоту биһи буламыт бу ото күскө муллар тактакпыт бу кеннеке бу от көжөн такватын күрдүк. Ахи болар.